Yung nga. Para okay lang kahit kagatin si daddy, malinis yung teeth. Okay lang. Kunti lang. Ayos na. Yung nga mumukunti nga. Yung nga. Yan. Mabait-bait na lopet pa namin Papatutbrush po. Masilang ka na. Dami na yung pangil mo. Bastos. Dami na tartar. Uliusin. Ganun. Yan, ganyan. Gusto din Gusto sarap toothbrush? Toothbrush ni daddy. Ha? Tingin. Galing linis na. Okay na.